good. Right boy. Wangizama namhlanje mfowethu drink emnandi ngaka. Ucabangela. Ngihleli ngizama nje. Ngihleli ngizama nje. Lo uyakholwa ukuthi umfana wangitshele. So kodwa phela usumfana sekhonile nje nawo sewazi ukusebenza nawo sengakudinga ukuthi lelilanga ungeke ngibizwe ngothi. Kanti futhi kunjani urayiphele? Right. Angazi ukukhulumela ukuthi right. No, sesithi isikhathi masebenza manje. Uzodinga umsebenzi. Ngiyawudinga la manje kodwa ukuthole. Yeah, nathi uyaqasha lapha. Security ngona kodwa. Hayi. Ubani umsebenzi? Security mina. Uthola umshiyano bani? Sebenza abantu abafundanga la. Sis uthenga ngubani data? Same. Intombi ke. Kanti futhi Andantombi. Andantombi. baye nje mina ngiplan ukuthatha next year wena. Wait. Brother. Awubhekela. Uyakhumbula isikhathi ubaba eshona? Yani ngikhumbula. Untando wakhe laphi? Esebenza imali. Yeah. Esebenza. Wayesebenza phaya untando. I remember everything. Ngesikhathi ubaba ashona. Unyaka ungakapheli. Untando wayesenothile. Yeah, man, ngathi ngiyakhumbula manje masikhuluma kanjalo. Akusayishiwa nini? Yazi? Yeah. No. Sis. Ngilahlekile noma yini engingalizwa kahle. Usizwa kahle. Untahle lo ufa kuka baba. Untando ushona abazali bethu ngemva kwalokho kwanona. So yayizwe yakho. So inkinga Inkinga isekuthini why uzibuzisa khona into le uyayibona nje. Uyibona nje. Uyabona ubhuda akasebenzi. alamfazi. Mendo wangiphelela. Angibheki kanjani. sis. Uyazi impela benganyanga. Ukuthi man. Hayi awusimisi. Sithi ayikho into ethenda sis. Sithi thina sitshela nje ukuthi kushona abazali. Uyezwa? Ubhuti waqala into zakho uhamba kahle. Kwenza le nto. Thina siyahlupheka khona la. No, Wena uphila kahle. Ngiphila kahle. man, no, angiphili kahle ngisekho. So why ngathi ufuna ukuvikela ubhuti wakho? No, mala but sorry ukumiss. Sis, wena ikhanda lakho liyashisa. Lalela. Yini oyivikelayo ubhuti wakho lento esikhuluma yena manje uchaza ukuthina nje. Untando is hard working man. Usho ba? Hey. Mina into engenza mina. Uzele uphuza utshwala. Uphuza utshwala ekhaya. Ngiyathi Uzosebenza nini ngoba ngiyasho kathesi ukuthi ikhona isecurity. Ayikho into Lalela ngoba yena loya. Uyambona lo mfana lo? Uyakhotha uhamba kanjani? Lalela amasimiswa unobuhle ikhanda liyashisa. Wenzile indoda engalindi uhamba lo sisi. Usisi kana yabona wena yabona sisi lo. different fathers. Three different fathers. Because of wena nobhuti wakho nalowa mntana bazoyikhuluma intaka mfethu. Lalela Nkululeko. Le yiphatha. Man, yabona uNkululeko yapha. Mathapha nje ayikho into ayaziyo lapho ufuna ukulwela ubhuti wakhe. Ayikho into ayaziyo. Phela anti indoda yabandofa bakhe phela. Bakusebenzisa lo. Ayikho into ozoyikhuluma la. Into enzakala manje. Ingakho sikubizela nabaprofit abazofika. Besize la ekhaya la. Besize. Siphila kabuhlungu thina la ekhaya. Siphila kabuhlungu.
siphila kabuhlungu wena mangakuboni usekena nobhuti wakho it's fine. No, angifuni ukuthi kube sengathi mhlawumbe against and futhi bengingaphakamisisi ukuthi bengifuna ukuzwisisa. Uzwisisani masitshela thina sihlali lento esikutshelayo ngubhuti wakho usisi wakho omncane sihlale la sihlale kodwa kuningi sesikubonile la ekhaya. Hayi asibalindeni uthenga wena sisi ngoba ngiyangena lapho ukuthi uzofika manje ngothini bayangena nje kwasikhala. Hayi izwe mina ngingakholwa uba prophet futhi ngikholwa ukuthi untando uyasebenzela kodwa ke angisuthise ke inhliziyo zenu. Vele yini It's okay. And I wish that labo prophet they can be true. Bakhulume iqiniso. Abaprofeti abantu ababona ngomoya abantu abakhulumi abafani nawe ukuthi yakhongisekela ubhuti wakho lapha. Untando une construction company. Vele uthule yazi, vele uthule, thula. Azwasithathela isikhathi sabo yazi. Uningi bethu bayafika. Baba sis akusila wafona. Hello. Yebo. Ngiyaphila njani? Kulungile. Uzozubhuda azovula igate. Ngihamba ngavula igate. Okay. But mina ngiyavuma nje kodwa honestly ngi-understand yonke le ndaba. Don't worry, so understand. Sisi wayengathi ngifuna ukusikhonyela. Usho ukuthini? Mawuthi ngifuna ukukhonyela. Sisi wayengathi ufuna Phela ukusala. lo wakini ngimdala nje unani. So mina futhi Hayi sisi sebenzisa ukudela kwakho ngendlela right. Hayi ngizokufuna. singabizisa phela sifika la. Siyabongela. Siyabonga. Moyo uba kumajazana lo bengikhuluma ngaye ngithe uzofika la bazosisiza. Bazosiza la ekhaya. Okay, hayi. Hayi siyajabula. Hayi kuhle kakhulu. Right. Hayi. Asingasikhathi nesikhathi. Sinasivikela nje isibesela. Khuleka. Esibonga ndoda. Sithola sisegangeni manje yabo. Khuleka kodwa. Baba ngathi kafuku sisi. Ngisela ngathi. Ngathi kafuku sithola usizo nje lokho. Manje. Masimo vele isitulo sakufana phela sikhuleke. Lesicathu ufake ngale. Ngicathuza lo. Ukuthatha ufake ngale. Hey. Umsebenzi usebenza abantu basilindile egameni le. Kula lapho liyakhona masuka la. Yesukele ehlalo zalo ile inkinga. Kukhipha isikhathi uma ngizokwenza uthini? Hayi.
ngingamthandazela yilo. Hayi imelelene. Kuqala sibhekele. Siyaguqa. Ya. So, ya. Sifuna ukukhuleka nje siqala umsebenzi sizocula nje kancane zinoyela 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 sakabala mushinshiko sakabala mushinshiko sakabala mushinshiko zinoyela zinoyela sakabala mushinshiko sakabala mushinshiko sakabala mushinshiko zinoyela Amen. umfundisi isiqale umthandazo sikhuleke Yokhuleka abantu bakithi yesizwe. Yinkinga. Makameni amathathu edayisele indodana asikhuleke sonke. khuluma nami sizwe silapha abathuna bakho khuluma nami sizwe True Joshua Kirby very job Singahlala kahle. siyahlala Sihlala phansi. Hlala ngokulandelana kwethu. Hlala ngokulandelana kwethu. ngicela nje kancane nje ukuthi shusha njengoba isikhathi samama ngathi siyasishiya so ngicela nje ukuthi wena uzophelekezela lapho ngicela khona sanibona njani okay mina igama lami ngiphuze nzima ngumfazi wami ngihamba nomfowethu ngenkathi sifika la ngibone indoda indala ekhala kakhulu ekhala kakhulu indoda endala ngithi ngibuza umoya ngenkathi ngibona indoda endala ekhala ukuthi yini indoda endala ekhala kangaka indoda yakhala ngisho mali dingani Umali ungani kafuthi. Ungani kantando umali ubani? bonke lingixolele kancane inkulumo ithi ngizama ukukhuluma ngoba ulimi lami mina kahle ngiyatawula yebo ngiyahlanganisa nesishona so ngizocela ukuthi ngiyalise kahle ngoba angikho omuhle kakhulu esindebelele kodwa sizama ngesizulu ukuthi sikwazi ukusambisana ngekathi sifika lapha ngibona umndeni kunomsindo kakhulu ngabuza ukuthi lo msindo kenzakalani ngabona lapha endlini ukuthi kune alizwani kahle ekade ukuthi alikhulumisani kahle ngendlela ngidinga ukuthi kubangelwa yini konke lokho ngoba kuno ukucabangelana nesinye isikhathi enongathembani kulapha ekhaya kodwa kunendaba ekhona ukuthi phakathi kwenu liyacabanga ukuthi mina ngiyahluleka njengoba ngibe ngiyendile ngayakhala Ukhuluma lesindebele. Phakathi. lingixolele
inkinga ukhulumile nje ukuthi ukhuluma isona. Basikhiphe emoyeni ukuthi Uyazi ukuthi ilapha asidlayo sibuyezwa isiza and into siyenza la izobona izoshintsha impilo impilo zenjongo ezoshintsha lokho usukwenza la so sicela nje ukuthi inhliziyo zethu zibe endaweni yinye sibambane kuloko usukwenza la ngoba sibone kune ucabangela phakathi kwenu ukuthi mina ngayakha laba bidlika nayenza lapha ngabamba lapha okuhambe kahle kodwa kunokusolana ukuthi ngathi ukhona unesandla phakathi kwalapha njengabantwana vele ukhona ogamayo hayi ukuthi asiyasole ukhona ogamayo ubhudothi yakama intando yakama kodwa phakathi kwenu ngibona kukhona indoda ngathi iyathuthuka empilweni ngathi mayibamba izinto zakhe iyazama lapha nalaphana kukhona kuhlanganayo uyintando lo esikhuluma ngaye uyintando first boni yasekhaya manje ngibuzo Sisi. Kanti uprofeti angubani? Usayisiza. No, umprofeti kumele akhulume yonke into aqede. Hayi ukuthi ngesikhathi ubhuti untando. Sezikube lula sheshe. Untando. Iproblem ingawe. La ufuna isikhulumo ngontando. Hawo. Into ikhona ngibona phakathi kwenu kwabantwana kulo thuthukayo ngibona kunenhlanhla abazala nenhlanhla. Inhlanhla abazala ngayo yenza ukuthi mayisebenza izinto zakhe zihambe zihambe nendlela. Kodwa inkinga ikhona ngabona ngathi bakhona bayamsola abantu maybe njengoba sephumelela kukhona abahamba bayathinta into sengasiyizo sesispeed probably vele sokhuluma into engayisiyiyo akananhlanhla wagama Prophet Prince vele ngawe no ayikho indaba untando. oqala kuye kuyishola ngithi manje usuzositshela ukuthi lo muntu unenhlahla usebenza kanzima esebenza nzima thina No. Mina umari ngicela nisize kancane nempendulo manje ibheka la angikhulumele mina amazwi wami asiyakumo kamali mali ndiyale ukuthi awuzwaki ngoba nathi umali manje uthi yena ngoba umali lokho akukhulumayo uthunywe nguNkulunkulu. And ubhuti untando kaloyo. wona ususazi ushithi umali Ubhuti untando. ulomwari kunomntando kunaye lo labantu badlala ngathi phela bakudlaliwe ngathi la Siswami. so umali lo ntando baba abasihlukumeza lapha no naye lo umoya Wesisi umwari nguNkulunkulu. sebenza sihambe Umprofeti lo ukhuluma into ephuma emoyeni. Akamazi untando. ngiyabonga mfowethu ngifisa ukuthi uNkulunkulu abuye akubusise Yabo. lokho okubambayo kuzohamba kahle Amen. ngoba kunokuvusiso kwaNkulunkulu Amen. into engikhulumayo la kuzabonakala ekuhamba kwesikhathi ngeke ngikhulume lokufunwa yini ukuthi ngitshele kumele ngikhulume khona ukhona uNkulunkulu zwi ukuthi awona mali ameshwele shisa mamuna hlalisela isikhathi Uthi Kahambe lapho abantu. ukhulumayo konke ukhulunywa nguNkulunkulu. sazingayo ukuthi naye lokho ngiqiniso lo ngasedlala ngathi la ngibandela imali badala mfundisana awuthi labadala bayangise ngomoya ucela ukuwangenile ya ngoba ngiyabona ukuthi bayadidela awufowethu ithi inkulumo yezulu kukhona umuntu wahamba wadlula emhlabeni yiyo ukhona abazali bethu ubaba lo mama osiyami ekudluleni kwalabantu emhlabeni ngibona mina izinto zitshintsha yebo ngoba ngizwe impi oqala
mangithi ngiyazihlanganisa ngokwezinhliziyo alizwani Ya sizwani vele ubhuti uNtando uyasiganyela. So lo uvumelana la. Mimi ngiyakhuluma ngikhuluma umfowethu naye mimi ngiyakhuluma angithi ufuna ukuyamisa ngomoya usangiyangisa Senzi. uthi umoya kulomuntu oyindoda olegama liqala uNtando. Eji. uNtando. uNtando uyogangana awusigangelayo. Usithelile wena. guys oprofita manje yes oprofita liba bisena Cela lo ehambe lo. Dala, yafuna ukusizwa Yes yafuna. cela ninikeze umoya indawo sebenze sihala Good Joshua. Amen. Mathemba phakathi. Lana sibamba umthakathi okhona la ekhaya. Uyibona? So kushuthi ngiyena lo Sikhuluma kunje sisi umuzwana. Sesicela lo ubaba lo okhuluma ilanguage yakhe ephume lo. Uthi umoya engcwele sisi wena lenyamazana abakulalisa layo. That's why ubona lokuthi uyazama ukuyakha uyazama Ubani ubhuti uNtando. Ngiyolala lenyamazana le. Sisaprofita kwelo mfowethu. Ngoba impilo yethu ihlangahlangene Kakhulu. ene kunzima ngoba lo muntu waganga ngehlosi. okay okay Sikhuluma. yes Uyazwa wena. Ngikhuluma lami nje kunje uzima ukuthi libe lebizi. Mina ngilamuzi. Angilabantwana ngilafazi. Ngeke ube nawo vele mfowethu umuzi ngoba masigida thina la ekhaya kuthiwa khona inyamazana ekhona la ekhaya eyiyo ebambe yonke into yenu elizama ukuyenza empilweni. Ngikhambe nemdingo ubhuti uNtando. Simdingo ubhuti sibuye la. Awunasidingo sokubulala umuntu la. Lento ilula. Mina ngimatshazana ngaphambili lapho manje nganikeza imali engayi 25,000 ayilungisa leyo nto leyo. imali akusi problem bafowethu umprofiti wenu lo mina angimuzi lokho bhoda Cela uphume wena. Ubani lo ubani. Matimai. Bani. Cela liphume. Ndinonzi mazi baba kusisi. Yini Cela liphume. ngicela ukuthi sizive kulokho. Ngiyabonga. Ngoba manje sizoba comfortable kanjani umuntu osiqambela amakha siyabonga mfundisi wami zomelela lapha. Zomelela mfundisi wami lapha. sisi uthemba kanjani ukuthi lo ukhuluma iqiniso Namu lo yasho ukuthi uNtando la kulesipani. akasange wathi uNtando Uthe uNtando, manje ngami ngala Ngicela ukuthi ngiprofite. Kanti lizalo libangaki na? Sibawu 4. Uphi lo muntu? Ubhuti uNtando ngiyongekho lo olezinto zakhe. Why ngekho la? somzima njalo elihlele umuntu obhizi noma sifuna ukuyavakasha sitshela ukuthi akekho kanti sisasho uNtando wena ngeke Why engafiki manje? so uNtando ngiyolo yakhe Nguye uNtando kulisa umtshele unjenje uNtando. awuboni nje awuboni Ufuna umntana kuprofite njani? kanti futhi mina abeza lo Kanti ufuna awuzwe yini? mina njani mina my life is good I'm okay Uba kuthiwa impilo yakho right. I'm okay Uba kuthiwa impilo yakho right. Uba udlalelile wahlonipha. Wakhipha isicathulo. Wakhipha isicathulo. Njengabanye. Manje ubona khona ukuthi khona into enkinga kuwe. yabona baba ne yabona baba So awumancane yini? angeke uthande wena wakho umndeni ubhidlizo umprofiti lo wakwanqotshayo la wayeyiqotsha wayewena lokukhona
uthe untando uyaganga lapha untando uyoganga lapha Mina inyongo leyo ekhulunywa ngumprofeti wethu. Manje uyakuthola. wena hlaphansi sothule abasacela ngeseqoqo vele usolo yikho silidingile ngoba naye ngathi izinto zikabhuti ziyaphaza hello izinto zikabhuti ziyaphazamisa Ngoba hayi sizalungisela Sisakhuluma sisalungisa into zonke. sizalungisela uzaba right. Ukusiza ngasiza. Kodwa engifuna ukwazi ukuthi indleko lizazikhona yini. Hayi sizozikhona. No. Ezini namhlanje. sizozama losisi Futhi lilo yembani. Olowe umuwe. Olowe kodwa ukona into esenzakalayo. No, please. Ubaba lwana okhuluma iqiniso Wena ke wazi kanjani? Uyazi kanjani? Why lidinga ukuthathwa libhekile? Why lidinga Ukhuluma ukuthi isize yena iqale lisizele yena Hayi sohlanganisa baba sohlanganisa. Kusasa lokho nje sokufona. Inyongo le. Ubuphume wona lo mnyama. Ajila. hayi mfundisi uyabona izinto esihlangana lazo Hayi impilizini. umfowethu ngathi uye vele ulimaze lo mfana ingqondo yabo ukuthi kasasizeke sesibandolaka emuntwini ongathi uyasisiza ukhuluma iqiniso nobandolaka Hayi uzalunga uzaba right uNkulunkulu uzomhawukela sizakhulela. Ningasondelani duze nathi. kanti befuna iqale lo mfana lo Yebo mfana kumele uqale ukukhiphe le mpela ekhaya. ekhona ekhaya Ngoba yekhona yenza ukuthi ingahlala ngapha Hayi ngoba kayi into hayi lokho sizakulungisa ngahlanganisana nosenti ibese liyasithinta. Sizafika. kodwa ikhona bona la Ikhona bona. Hayi siyabonga. Sibonge bantu bakho. khona bona la endlini wena ngithatha la mfundisi ohamba la Le elikhuluma ukuthi amanga. I can't ikhona ukuphuma ngayiphelele. Mina ukuthi wena yini kahle kahle ikhanda wena umzwanga lo prophet sigcwele sathi sathi untando so umuntu lo usho uyahlala umfundisi uyahlala ngaphinda la ikhulume lokho esikhuluma lethu untando why you believe umprofeti ukuthi ufuna ukhiphe 25,000 why ungasayi ngapho 25,000 ngiyomsiza ikhiphe le nto la yeka sikhiphe into le ikhona ibonile wena Yebo benziwe blind. I'm not blind. I am not He is blind. underpaid. I am not blind. akazenzi I'm not Sasa blind. siyambiza Mina sisi Siyamnika. nokuntando ngakuya uzolima le ndlela uzobona lawa amehlo azothi khipha imali idla imali iphele imali engelayo ibhizinisi lalo tshwala lalo selipheka lokwenda sokuphile futhi 50,000 nikabantu umfundi Hambisa iphele imali ebhadala abantwana ilanga liyakhona sokumele uhambe uyelala ulale Kodwa wazi ungaphuma la ungasajiva. Ayeke ngiphume nawo ngizaphuma angibilakwela I will wait for good right vele wena yeah singathi seserious kuba lo mfana senjani abaprofeti bena bathi sebeshibonisikhipha izicathulo hayi uyakukhipha izicathulo abaprofeti bekhona uyahluleka njengomuntu uthanda ukugqoka izicathulo abaprofeti bakabani kuyakhulunywa izicathulo masikhanda Angimsoli yazi angimsoli chef. asimxolele Sesigayenza nje bathi mina angiyephi ngokuthi ukhulunyiwe ngiyeza ukuthi untando nguyoganga la intababa umuntu efike ukuzisebenza lwake bebhizi phela wena uyasebenza phela le phone esebenzisayo uyasebenza wena la i-security yakho kanti uzosebenza kumsebenzi uzosebenza nithini untando endakathini untando owaza kusasa kamanye umuntu bazokukhala security mina ufuna kumsebenzi hayi office Inkani yakho na le ye. Mari wakho na lo. Yabona umari yena lo mabona lo. sisi uqala ngathi sishona akezo seqala ukujabulisa nje umwana unjani na kahle kahle wena mina into eyenza ngikholwe into engididayo ukuthi you want to believe le nto lifuna ukuyibhiliva lini
Siyeke kanjani lo muntu ufike wagcwalisa lokho esikwaziyo Prophet kaMwari ufike wakhuluma into lamanga. Akazange ngofuna 20,000 but you believe that he tall guy uzosifuna njani imali engaphuke ekhulumita ngabantu uzosifuna njani imali uzosifuna njani imali uzosifuna njani imali wakamela sifuna imali engakhulumanga into ukhuluma amandla nje thina siya Bana sisi uthe mina ngikhuluma idatha le. Lefana nomali wakho. Le nto ikhuluma manje idatha le. Le nto ikhuluma manje wena uzwa yawo ne. Ema ufuna ukuthi mina la sihloniphana. Awengele ukufukanela izidwaba zasisi. onjani lo sisi lo Akayekele ukufukanela izidwaba zasisi. wena ufuna ibhikisana lo sisi mina mangabe khuluma into eqiniso Usofika lo sisi. ngiyabuza wena ufuna ukuthi sisi nimphilise mina ufuna nimphilise kanjani lo Umuntu ongekanga ufuna nimphilise mina sisi wakhuluma uncenga wona. so wena ufuna umali wakho lo ufike lapha ngithi uright umali wakho Wona etime wokufele bakhe la umchayela izandla kwedinekele kuyaye. ngeke uthume yini kuye kufike sisi yamthuma yilo No, ubiza abantu sifele. kanjani wena vele Awufela nje sifele. unjani wena Wena ukusebenza abantu busy udlani. ufuna isebenza security Udlani. ufuna isebenza security Udlani. Ubhizi izinto ezihamba umemsiswa ukuthi but siyabona lo mfana lo hayi mina engikhono hayi ukhulile mama. Akazenzi yazi. nami into engenza ukuthi ngehlise ulaka ngoba kazi Ubuni. Uyazenza ukuthi wakho uthole Bathi yabona khuluma akezwa lo angizwe sisi. ngiyazama ukumbonisa No, uzukuthi uthi ngiyenzeni? Ngithinta kakhulu ngathi uhamba nawo emendweni lo uma usemendweni yakunayo Umetata. Data yodwa lokhulumayo. sisi. kanti wena yini Kathi ongayizwisisi yini la vele ongayizwisisiyo? Mina into engayifuniwe ukuthi umndeni uqhelelane. uyazwisisa kodwa ufuna umndeni xabana Once saxabana nontanga it will be hard ukuthi siphinde sakho ubudlelwane lobhuti wethu ngenxa yabantu esingabaziyo. Uyibonile nje into yakho leyo ngithandana nawe ophumayo ukuphelekezela manje engumprofeti wakho ukuthi ayihliziyo ifisa ukuqamba amanga ihlukanisa umndeni. Okusho ukuthi wena impilo esiphilayo mina nefowethu iyachaza. Mina yami ngiphilayo iyangichaza mina. so isinqumo sithatha ngempilo yakho oyiphilayo engachazi uthini ngakho Kumele ngisukume ngisebenze egadalala. Into yokhulumayo. Right. mina ngicishe ngi-understand ubhuti wakho uqala umthakathile lo Mina ngine-plan guys. For uyazi yonke into le nje yenzakalayo. Ngine-plan ukuthi le nto siyenze zifike ekugcineni. Asiqedeni nontanga. kanti lando kumele ahambe kumele aphumule sesihlungeze kakhulu Ngabe Yeah. ngibhangela kahle. Siqeda like untando sokumele ukuthi alandele abazali aphumule mhlawumbe uphumula wakhe nale masiphumuza lana impilo esiyiphilayo madoda. Impilo ngiyithatha lula ne. Impilo ngiyithatha kancane. kahle kahle wena mina akuzwisisi Ukubulala umuntu lina ngikuthatha kancane. wena usetshenziswa untando Sis. But if ukwenzeka ngaleyo ndlela mina angikho. Ezami izandla zikho ready uchitha igazi. so zenze Baba wazi wangcwatha ngithemba ukuthi yini baba wakho wabulala umuntu. Mina ngibulala umuntu. Mina angeke ngize ngingene le. Mami, angiceli. No. Angiceli ngiyakutshela njengodadewenu omdala. Ngiyakutshela ukuthi le nto siyayenza. Le decision engikhulumileyo manje siyayenza and finally ungiphikisi Udade unjani? omdala. Umdala udade. Kodwa ngimdala unawe. Umdala kini kodwa usonto ukuthi umdala. lalela If mina ngibulala umntana. lalela lapha sikubuzi siyakutshela sifuna impilo zethu zikhululeke thina Salani ngibulala umntana mina I'm out of this end.
Sokusobala ukuthi usebenzisana naye And no muntu bamthakathile ontana. enye into ungaphuma kuleyo mnyama yenze short house ajime la ekhaya. Awuphinde usifonele. Mase uphuma la ekhaya. Kuhle ukuthi sinogazi bakho. Yes. Ngeke sizwe nani why ufuna ukubusa impilo zethu. Ukutshela dadewethu ne ngisisi wami ngiyakuthanda ne ngakuhlonipha futhi kodwa ngile room mina lapha ekhaya Lalela suke lapha ekhaya ngoba ngingafuni ukuhlala endlini yelifu ngathi ngithi ngilishiye ke ngalihlale lapha ngiyehlala phandle untando elithi uqanga Khona yakwazi phela ukuthi uthando ayakudlisa lento akudlisa ngokukhotisana. Lalela. Untando wabona umdala wabona ukuthi yena ule ngqondo that is why wasuka wayakha phansi. Lalela, xohlale phansi, hlala phansi. Angisayida uvele ngifuna Hlala phansi. Untando lephandle leyothi uphumile lapho uphume ngemali akithi. Ngoba uthakatha thithi singabi nemali uphumile yena ngemali le ayenza ngathi uphumile untando waphandle. Ufuna siphume ngathi nawo besithakathile. Siphume ngani ufuna siphume senzeni phandle? So walothi nawe uthakathile. Lona uthakathile kakubona. Isikhomba. Lalela la, lento esikhulumile esathinta. eyokubulala. Lento esikhulumile ayisathinta. Today. Ngaphandle ngingasengifiki. Yebo boni. Hayi ngiyaphila kanjani kuwe? Oh, hayi sikhona ngangena. Oh, nada zikawa. Awuzalo. Awu. Kazi. Ngiyaphila mntana unjani? Ngiyaphila. Hey, usufana nobaba kangaka uhamba njani? Kanti sokufuneka Yes. Ngiyabonga. Tata wethu. Anti wabantwana. Uyaphila kodwa no. Uyaphila kodwa. Kwathi abanye. Awusuhlali dadewethu. Angithanda umphathelele. Dadewethu into zakho suke zaba matasa ma. Asathola ngithuba. Sibalance kahle isikhulu sakho manje usimovela kulesayini. Ngibona mntaka wami. Okay, ngiyabona. Right kodwa. Alright mfowethu. Siyaphila kuhle ma abantu bephila. Kunjani kodwa uyabamba noma? zekubhuluka kwalo tando. Awukufa so akuna mashoni man. Shokuthi ngabe uma besafila ngabe sidle isoft life bafowethu. Wasibulala lo muntu owathatha Alright kodwa mntaka. Unjani umsebenzi? Unjengela. Kodwa ikuba indoda ekhethi. Mina phela ukuthi ngihambe ezinyathelo zakho. Yebo, kunjani? Wena wangifundisa ukuthi ukuba indoda isebenza ukukhathalala. Wena uhambe ezinyathelo zakho, mina ngihambe ezinyathelo zakho. Yebo. So vele indoda kancane umsebenzi nalowo idla wethola omunye uyajamba lapho.
Uyajamba wena uthi wena uhambe ezinyathelweni zikababa ngoba ngiyomdala. Mina kube nosisi lana kulandele mina nokugcina. Kushuthi wena thina lana ikhona esingayenziyo kahle uzusijambe uyehambe ezinyathelweni zikababa wakho. Awu, nyabonga. Adowa. Kakhulu. Uyengayeka ke Jambanga kwethu. Bengisho nje Hayi khona angithi mfowethu kusuka kube umsebenzi nawo uzawuthola. Kodwa anti yabona nawo uzawuloku. no phela uyayizinkulumo yakho uthini? Uyayizinkulumo uthi yena wena uhambe ezinyathelweni zikababa. Angithi ubaba wathi uma sezatshona wathi wanika yena njenge-last born. So kusefana nokuthi umntana. That's why ikunyathele enyathelweni zakho. Oh. Uyayibona le nto. Hayi okay, hayi khuluma. Otherwise the right. Ya siyabonga. Siyaphila. Nathi siyabonga. Manje awusafoni la uzobona le ngane zakho lezana. Hey, sheni madasa nawe yazi. Ngiyabonga. Awu. Kazi la. Kanti abakuthelela ikodringini. Azobhuti drama. Bathi ngithelele yakho le. Hawu. Ngizwe umfowenu drink. No. Into yakhe nje yokuthanda ukudla. Kunjalo lo mfana wakho lo. Angithi isicino phela kumele imenzele ukudla. Wenzele kudala lo. Wenzele kudala nje. Kunini sidla phela mama. Kunini sidla la. Hawu. Hayibo. So ngathi phela umuntu ophilele usuyinkukhu inwene. Ufuna nje ukuzwa ukuthi ngathi uyahlutshwa la uyahlutshwa nje la. So ngathi phela wena nawe ufikile sawenze lo kwakho nobhuti wakho la ufikile samenze lo kwakho so uyaphila uyakuthi Ngiyaphila mfowethu. Ngiyaphila. Phela usisi uzaze complain mangasalatha ikodrink yakhe. Ngiyezwa mfowethu. Uzasuke secabangele ukuthi maybe uyabona uyazi mfowethu uma into zama-families zidla into zamafamily but nawe mathi unendaba inayo indaba ngithi ngibona kuthatha ikodingi ngithi maybe alimenzelanga yabona singabekela kanjani umenzela xa singabekela kanjani umenzela i-last born phela so i-last born somele isanga linye ekhanda somele ingathi iyahlala i-last born ayisanganga yinto enjani i-last born kwenzakala i-last born kathi ukuhamba njani sisi zikhimbani kathi kwenzakala mfowethu yini vele kahlangana la Kwenzakala ma-access bami. ngibona ikodingi nje siloku irawundelayo wena udawu ngesingathi akwazi ukuhamba kanjani no angazi ungesingathi akwazi ukuhamba kanjani ngiyalizwa nje leke ikhuluma indaba ngikababa wala so ungathi akwazi ukwenzakala hayi kunanto eyazi mfowethu ubaba indaba kababa njani ngoba lapha besikhuluma nje ukuthi sihlangene singumndeni Ungazenziseni. phela masihlangene so siyakhumbula ubaba kumele simfake vele sikhuluma Ungazenziseni. wena futhi ngathi usile sibone ngathi umhlakaniphile ubone ngathi umngcono into ekhona bayibona yakho nje ngathi ingcono hawu sokwenzakale dadewethu Awazi kwenzakale. hayi Siyahlupheka Ngiyifake because of indaba, wena. Uyazi loo nto le. because Impilo zethu zistart yes because of wena. wena futhi uyagama wena Siba yifola. yeah Uwe. Wophumela phambili ngokuthi une everything. Usebenza kahle ngcothuli. Ngcothuli. uyabona lokho ukuthi njani ngenxa yakho naye akabona umsebenzisa umthathi bakho Under your spell this one. so bafowethu lapha into elimbizele yona iyo le futhi into abantu laba bahlulwe impilo zabo bahlulwe ukuvila kwabo uchaza uthini wena sikahle so so mabhuti kumele sivume into eyenza yembi ngoba mabhuti kumele sivume umfakele esithombeni lapho kahle kahle salela yonke into oyenzayo siyayazi yonke into oyenzile siyayazi angithi liyazi bengisebenza ngisebenzele la manje ngiyasebenzela ngiyaphosha so liyamthakathi ivelana Mamela. khathi Mamela. manje uyabona lento kabhuti njengathi izosinyanyisa khathi kwenzakala nevala Yabona lobabili. Fana sidede. hawu Abakusoka ukuthi lina lobabili. Ibhizi ngempilo zethu.
ingakho sisihlakile kungenanto eziright nje nomsebenzi Yabona fundento yakho leyasinyanyisa le. Yabona fundento yakho yasinyanyisa leyo yenzayo. Yasinyanyisa lento yakho yenzayo, yasifunde. Yasinyanyisa lento yakho yenzayo. Hayi yasinyanyisa lento yakho yenzayo le. Hawu, wadlala ngempilo zethu. Hayi wadlala ngempilo zethu, wadlala ngempilo zethu wena ukhula wena wazi ukuthi wena. Wadlala ngempilo zethu. Uzihambela. Nasithi wadlala ngempilo zethu. Ngakuphumelela wena wena emndenini ngonjani wena? Mfowethu ngisacela ukuzihambela ngathi uyayibona le mpi ukuthi siyakhona. Bona le esiphila esibhekele ukuthi kuyenzakala ngempilo zethu ngoba kusoba thula wena zoyichaza ngoba phela wena u-under space akhe nithi yini into ozoyikhuluma wena bakusebenzisa ubone wena. kaboni lutho Wena bakusebenzisa ubone. Hayi wena bakusebenzisa ubone. Yabona futhi le nto yakho le. Yabona le nto yakho yenza le. Ayikho right. Ayikho right yenza le. lokuthi explain ukuthi kuyenzakala Kwenzakalani? Kwashona abazali nabalesiphi. sacela sasitaka Thina sesihlupheka manje sonke sihlela asifuni ukuhlala la. Kodwa lalela. Uyake evukusele emarket umfowethu. Kumbe uvuka nje belele endlini ngolapha ezihlala. uzoyenzani Ngoba ababhadali rent abayenzini. uzokwenza njani lokho Ukuthi ngicela ukuthi isinqumo ngendlela. Yikho lapho kuzakhona khona ukusebenza. Isinqumo esithini? Thank you.